Good morning, itu Akashvani Kohima. Phujur laga khobor puri ase Mkong Nongla. ISRO laga Aditya L1 jun toh sobse pohila space based Indian observatory hoi kena sun study kuribole ase. Itu toh September 2 tarik phujur 11:50 te Sriharikota Space Station, Andhra Pradesh pra launch kuri dibole ase. ISRO pra janai dise, itu pra PSLV C57 toh Aditya L1 mission karone launch kuribole ase. Satellite toh Sun Earth system laga Lagrange point L1 samne te halo orbit te rakhi dibole ase, jun toh Earth pra 1.5 million kilometer nishina jai kena thaki ase. Lagrange point punchibole itu pra 4 mohina nishina somoi toh lagibole ase. L1 point samne te halo orbit laga faida toh satellite pra solar activities toh eclipse nishina dusra kuno celestial activities pra diktari nadi kena observe kuribole paribo. Aditya L1 mission pra solar winds aro sun laga atmosphere khan study kuribole ase. Itu pra seven payloads bukhi kena photosphere, chromosphere aro sun laga sobse bahar layer jun logote corona bili koi, itu te observe kuribole ase. ISRO pra manu khan logote PSLV C57 launch kuria toh Sriharikota te viewing gallery pra sabole karone nijor website te register kuribole matise. Prime Minister Narendra Modi pra Russian President Vladimir Putin logote juakali telephone kuri kena bilateral, regional aro global issues te kotha kurise. Duita leaders pra sob laga bhabana te regional aro global issues te olop somoi agote BRICS Summit Johannesburg te ses hua khan milai kena bilateral milmilap aro bhabana exchange kuribole laga kisuman issues te age borhai thakia khan sai jai ase. Kotha kuria somoi te President Putin pra ahia mohina 9 aro 10 tarik Nai Delhi te G20 summit te tai juk lobole naparia tu koi dise. Tai pra janai dise ki Russia tu etu laga Foreign Minister Sergei Lavrov pra represent kuribole ase. Russia laga faisla te mani kena Modi pra President Putin logote tai laga desh pra India laga G20 presidency niche te sob initiative te narukhi kena sath dia karne dhanyabad dise. Duita leaders pra bhi jari thakibole karne monjor kurise. Aji tu National Sports Din hisabe manai ase. Etu din tu hodai sal August 29 tarik te manai kena legendary hockey player Major Dhyan Chand laga janam anniversary tu commemorate kuri ase. Occasion te Union Minister for Youth Affairs and Sports Anurag Singh Thakur pra Indian sports te dangor initiative khan tu Nai Delhi te ekta function rakhi kena shuru kuri dibole ase. Eki somoi te Department of Youth Resources and Sports Nagaland pra etu occasion te state laga meritorious sports manu khan logote nogad inam tu dibole ase. Sports laga alag alag field laga panchta coach khan logote bi state awards khan dibole ase. National War Memorial te ekta chapter, A Homage to Our Brave Soldiers tu etu sal class 7 laga NCERT curriculum te milai dise. Etu laga bhabana tu desh morom kuria, duty te mon dia, aru school bacha khan majote himmat aru sacrifice laga value sikai dibole aru desh banai dia te naujawan pra bhag lua tu uthai dibole karne ase. Etu initiative tu Ministry of Defence aru Ministry of Education pra milai kena uthai di ase. Chapter pra National War Memorial laga itihas, significance aru concept tu dikhai di kena independence pasute desh laga seva te armed forces laga bahadur khan pra jan di kena seva kuria khan milai kena janai dibole ase. Chapter te duita sathi khan majote chithi exchange kuri kena bahadur khan pra sacrifice kuria karne nijor hi azadi enjoy kuria laga mon khushi hua khan janai kena likhibole ase. Indian Army pra online common entrance examination laga pass candidates laga result tu janai dise, jon tu 17th pra 27th April 2023 somoi te rakhise. Result tu Joint Indian Army website te sabole paribo. Shortlisted aro shortlist na hua candidates logote mail pra khobor tu dise. Shortlisted candidates pra etia ahi thakia rally karne nijor admit cards tu nijor login credentials cholai kena download kuribole paribo. Army Recruiting Officer Rangapara pra Nagaland laga shortlisted candidates laga recruitment rally tu April 13 pra 14 tak Rangapahar Military Station Dimapur te conduct kuribole ase. Indian Army pra shortlisted candidates jon khan pra nijor admit cards khan etia bhi pa nai, tai khan pra Army Recruiting Office Rangapahar te email ID swarkkokila@nic.in cholai kena approach kuribole aro mobile number 89749 58673 pra contact kuri kena lobole advice dise. Aro India pra Women's Asian Hockey 5As World Cup qualifier te Thailand logote 7 aro 2 pra tournament laga final te Salalah Oman te harai di kena jitise. Agote din te Indian women team pra Malaysia logote tournament laga semi final te 9-5 pra harai dise. Semi final te jiti kena host Oman laga piche te India tu dusra wala Asian team banai kena Women's Hockey 5H World Cup karne qualify hoise, jon tu ahia sal rakhibole ase. Hockey 5H World Cup laga khulai dia edition tu Muscat te ahia sal January 24th pa 27 tak rakhibole ase. Aru aji phujur laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Apni khan sob karne bhal din hobi.